Tongnai rok, sikla salai phan chini kaijak bwsa mangni bupha rok, omono jibon no tei bwswk din marokno wasa wana bai singsa, borokno se narwk se mangla hai ma tongo. Kwtal phainai, o chwrai rok phainai, borokni bhobishyot ni uansukmung chwng naharwi ma tong chwng. Tamo hwnle SIB erom ekta jinis, jani deharo kwphai thangkhe bo tei thangliya hinwi sai mano. Bisi bosor tei lasting khai thangya. Ma kheno chini somaj no bisi bak sesto khaina bagwi chini o Communist Party chini je bithi yoba tablet tubuinai, o rajyo o 18 o teisa khomota phaini je chinta dhara namani, o rajyoni 37-38 lokho bororok tam sana nabo sottota twina rajniti khai tongmani bisingwi, dhormono biswas khaimani bisingtwi 2018 o oro Bharatiya Janata Party tei IPFT joutho bhabe sorkar achukha. Ajke se sorkar achukmani yagulo sikha o puila gurutto rwkha, je jat sikha o sinijak lam je samani sikha o bahai khe gurutto rwkha, Eklavya school khulukjakha. Norok saimani chini parshoboti Gabodi o kaisa, aro Eklavya Vidyalaya school khulukjakha, aro sabo porinai, chini 12 holam 19 jonojati chhatro chhatri no porinai, bwrwi rok porinai bwswk 240 jona, chwla rok porinai bwswk 240 jona. Hai khe aro bina mulye, ekdom bina puisa, rang puisa khoksa nangya, aro chhatro porimanai. Tai bole aro class 6 o bhorti na thangkhe, chini bini thanai chini montri, tribal welfare montri, Sri Rampada Jamatia sir, bo kaisa tribal welfare doptor no maninai, bo mai kaisa o Eklavya admission wngna thangkhe test o jate pass khaina nangnai hinwi nai, abono bina mulye class 5 jora prottek grame 500 ta gramo omo kaisa coaching center khulukjakha. Khajna takhuk tei bukhuk song, suda aswk bai thangliya, 18 ta bidyalaya school khumani sathe sathe Vidya Jyoti school, o rajyo o class 12 jora twinai.